Ông quý chú. Ông chúng ra phát cá bản tố cái chúng ra cá này thì xa mạng cá. Xa mạng cá này thay ní. Ông chúng ra phát cá bản tố xa mạng cá bản tố xa khách cầm xa xây Phon Thol ở bên chóp. Hay nâng phát đào xa khách cầm xa xây đại miền hạt sinh niêm PTCW bằng bầy rối học sức bằng phần. Cảm làm chi xa mạng cá. Cả nhà chi xí hoáng là đi cảm vì xa nạp hiệp vật miền áo vật miền phía ký. Nâng bọc cố để ao nhầm rẻ có hình chơi nhà châu rùm nâng không cách nhầm nà cá, xạm nà cá thằng ngày đi. Xong cổ rụp lục bà thiên, xâm rập xạm nà cá nơi thằng ngày đi, cả làm chi cắt xâm qua khinh thả. Cổ rụp hiệp khi tặng ớt nơi riêng cái đây ní, miên vọt tầm miền. Đại lại, lục nôn chí, miên vọt tầm miền nợ bần tốc không khổ vấn kháng kào xa xạm nà cá ní. Đại lục, xa xông lẻ bóng sất miên vọt tầm miền đại tỏa bị bần tốc xạm nà cá nơi thằng ngày đi. Đi khắc lẻ bóng sất rộng bóng lục nôn chí, bác phô đo cả làm chi rụi hài. សាក់សៃដែលត្រូវមកដោះសខេកម្មបន្តបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកផនថលលោកមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទុកសវនាការនេះនៅថ្ងៃនេះដែរមានសាក់សៃបំរុងមួយរូបដែលមានរហស្សនាម PTCW ប្រាំបីរយហកសប្រាំពីរសាក់សៃបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនជាប់ចោទទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដើមបណ្ដឹងគាត់បវេនីណាមួយដែលត្រូវបានទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្
បាទអរគុណហើយជាដំបងនេះអង្គជំរះសម្រេចលើសំណើសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសុំលះបងសិទ្ធចូលរួមសម្មនាការដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្មនាការនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី3ខែមីនាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាគាត់មានបញ្ហាសុខភាពឈឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចផ្ចង់អារម្មណ៍បានយូរនិងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសម្មនាការនេះថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពរួមសុំលះប
ពីនិតសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងនៅគ្រូពេទ្យប្រចាំការពីនិតព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអវតកចោះថ្ងៃទី3ខែមីនាឆ្នាំ2016បានគាត់សម្គាល់ពីស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកនួនជានៅថ្ងៃនេះថាមានអាការៈឈឺចង្កេះពេលលង្គួយយូរនិងវិលមុខនិងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីបន្ទប់មួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្ណការនេះ ឯលមូលដ្ឋាននេះនឹងយោងតាមបទបញ្ញត្តិនៃវិធាន836នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដំណើរកិច្ចដំណើរការសម្ណការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំខ្លួនមួយស្ថិតនៅក្រោមសាលសម្ណការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោទស្សន៍សម្រាប់រយៈពេលសម្ណការពេញមួយថ្ងៃនេះប្រកបឲ្យបុគ្គលិកផ្នែកសោទស្សន៍ជាប់ប្រព័ន្ធសោទស្សន៍សម្រាប់ជនជាប់ចោតនួនជាអាចចូលរួមតាមដំណើរកិច្ចដំណើរការសម្ណការសម្រាប់ថ្ងៃ
សាមេតវីការពារក្តីលោកនួនជាដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសំណួរដេញដោលចំពោះសាក់សីសូមជួយលោកមេតវីកងសមុនមានបញ្ហាអីបាទសមគុណលោកប្រធានដើម្បីប្រើប្រាស់ពេលវេលាមានប្រសិទ្ធភាពខាងមេតវីការពារក្តីខៀវសំផនសូមធ្វើការសាកសួរមុនហើយបើសល់ពេលនឹងប្រគល់ជូនខាងក្រុមមេតវីនួនជាបាទ បាទអរគុណសូមអញ្ជើញបាទអញ្ចឹងក៏បានដែរមិនអីទេអ្នកស្រីទៅភាគីទាំងពីរក្រុមសហមេធាវីការពារក្តីទាំងពីរក្រុមក្នុងការពិភាក្សាគ្នាក្នុងការប្រើប្រាស់ពេលវេលាបែបបានមកចែកឯនេះសូមអញ្ជើញបាទបាទសូមអរគុណលោកប្រធានសូមជម្រាបសួរអង្គជំនុំជម្រះនិងលោកសាក់សីខ្ញុំមេធាវីគុំសំអនជាសហមេធាវីជាតិការពារក្តីលោកខៀវសំផន តោះតានេះខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនដើម្បីសួរលោកជាដំបូងខ្ញុំសូមសួរលោកតាកតងទៅនឹងការចាប់ខ្លួនរបស់លោកពីចំការកស៊ូដែលលោកបានបញ្ជាក់អំពីពេលវេលាមួយគឺក្នុងថ្ងៃទី 16 ខែមិថុនាឆ្នាំ 1977 តានេះជាពេលវេលាដែលលោកបញ្ជាក់ច្បាស់លាស់ថាត្រឹមត្រូវទេ But Kim Sum Jimrieta away the Kim the Yaku Kim Ban Cham Chiba, do it ban the Yakang Dam.
ាទសូមអរគុណលោកបានបញ្ជាក់ពីមូលហេតុនៃការចាប់ខ្លួនរបស់លោកហើយក៏បានបញ្ជាក់អំពីការងាររបស់លោកដែលលោកបានធ្វើក្នុងចំការកៅស៊ូក្នុងនាមជាអ្នកបច្ចេកទេសម្នាក់ដែលព្យាបាលដើមកៅស៊ូលោកបានបញ្ជាក់ផងដែរអំពីការងាររបស់លោកនៅក្នុងសហជីពអញ្ចឹងខ្ញុំចង់សួរលោកតាក់ទងទៅនឹងសហជីពដែលលោកប្រើនេះមានន័យដូចម្តេចដែរលោកអាចពន្យល់បានទេបាទពាក្យសហជីពគឺជាភូមិដែលកម្មកររស់នៅអញ្ចឹងដល់គេប្រើទៅគេមិនហៅភូមិទេគេហៅថាសហជីពសហជីព1សហជីព2បានគេថាភូមិ1ភូមិ2បាទសូមអរគុណនៅក្នុងសហជីពនោះមានថ្នាក់ដឹកនាំឬក៏រចនាសម្ព័ន្ធដឹកនាំយ៉ាងដូចម្តេចដែរលោកអាចរៀបរាប់បានទេបើយើងនិយាយភាសាសាមញ្ញថាវាជាភូមិអញ្ចឹងវាមានប្រធានភូមិអនុប្រធានភូមិនៅក្នុងសហជីពនឹងបាទសូមអរគុណចុះក្នុងនាមកម្មករដែលជាសមាជិកនៃសហជីពនោះមានការការពារផលប្រយោជន៍ឬក៏សិទ្ធិរបស់កម្មករដែលជាសមាជិកនៃសហជីពនោះដូចម្តេចដែរទេអាសិទ្ធិការពារផលប្រយោជន៍គឺអត់មានទេបើអត់មានអីការពារសិទ្ធិផលប្រយោជន៍របស់កម្មករទេបាទសូមអរគុណឧទាហរណ៍ដូចជាការហូបចុកតើតើរឿងម្ហូបអាហារតើមានការកំណត់យ៉ាងដូចម្តេចដែរចំពោះកម្មករដែលជាសមាជិកនៃសហជីពនៅក្នុងចំការកៅស៊ូនោះបាទការហូបចុកគឺជាទូទៅនៅក្នុងសហជីពនីមួយៗគឺហូបមួយថ្ងៃពីរដងហើយក្នុងម្ដងគេវល់ចានឲ្យអាចារ្យចកោះយើងនឹងម្នាក់បានមួយចាននឹងបាទសូមអរគុណតកតងទៅនឹងទូនីតិរបស់លោកផ្ទាល់ក្រៅពីអ្នកបច្ចេកទេសព្យាបាលជំងឺដើមកៅស៊ូតើលោកមានទូនីតិអ្វីនៅក្នុងសហជីពដែរទេបាទនៅក្នុងសហជីពភារកិច្ចខ្ញុំគឺមានតែមើលនិងព្យាបាលកៅស៊ូតែប៉ុណ្្នឹងបាទសូមអរគុណលោកបានបញ្ជាក់រួចហើយអំពីពេលវេលាដែលលោកធ្វើការនៅចំការកៅស៊ូជាពិសេសលោកបានជម្រាបពីការងារដែលលោកមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងចំការកៅស៊ូតាំងពីសម័យសង្គមរាស្ត្រនិយមសម័យសម្ដេចឪរហូតមកដល់ឆ្នាំ75 76នេះបានលោកចូលធ្វើការនៅក្នុងសហជីពចំការកៅស៊ូនេះទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំចង់សួរថាចាប់តាំងពីឆ្នាំ75រហូតមកដល់ឆ្នាំ1977គឺជាពិសេសនៅពេលការបរិច្ឆេទមួយនៃការចាប់ខ្លួនលោកទៅមន្ទីរអប់រំអូកន្សែងលោកធ្វើការនៅចំការកៅស៊ូនឹងរហូតឬមួយក៏មានពេលវេលាណាដែលលោកបានឈប់ពីការងារនៅចំការកៅស៊ូនេះដែរបើក្នុងចន្លោះ75មក76ខ្ញុំអត់មានជាកម្មករចំការកៅស៊ូទេខ្ញុំធ្វើស្រែនៅឃុំតាពាំងជ្រៃស្រុកលំផាត់ខេត្តរតនគិរីបាទសូមអរគុណចុះពេលលោកចូលមកចំការកៅស៊ូនៅពេលណាដំបូងគេបំផុតខ្ញុំចង់និយាយក្នុងសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យប
bao khi chăm mình đôi mình ban cho ba lọt đấy mình đây còn là đằng thang phải hai chỉ năm tuồng năm bẹt đá năm chất sấp vào muối khi mà thưa kỳ hai khi mà thưa chia cầm co tuôn mình tốt hàng phải chạy cái tay chim ca cao su bà sơ mò cún nơi không nông cầm co đại lộ thà tuôn mình tốt hàng phải chạy cái tay nơi chim ca cao su nữa lúc miên thản nạ rồi còn miên tuần thì chỉ nẹt cột cồn nơi nông cầm nẹt chạy cái tay rồi mùi giang mấy lộ ai bên chạy bàn thế bà con nông nô nhóm chia hai thà đôi chia và thiên phái hai cái đất non cầm bên chạy cái tay buôn pram nẹt sản phẩm đào mưa chia cao su tập phần bà sơ mò cún chúng sông đọ sòng sơ khay cam robot lốp đã miền lệ ai cái sa y bay lơ hà sập muối chật sập pí trăng ion chi pizza khmer sôn sôn đọp rầm bấy cái sập pí hà sập muối hay chúng nơi khnông phía xa ông lê nâng phía xa bà ráng chúng chưa than nơi khnông xâm nuôi chùm lại đầm bốn chúng xông an chún rồi hốt đo chân lo chân nam mùi bọn bàn bùa chất sập răm tơ mùi bọn bàn bùa chất sập răm mùi chúng bàn mộc thuê cá chia cà mạc có chăm cá cà su vinh cà ông cà cổ cổng rồi bọc mai cà hòm anh ấy chia sạc khay cam đời lục bạn đó nơi không ai cả sao để khi ông bạn ăn bánh mì ní chẳng số tha lúc mình bán thuê can nơi chấm cá cả su nước pi năm chất sập ram tế đòi lúc thuê sải ta chẳng trầm tới tới mùi na trầm tới lúc ai bình chè xa lần với bạn thế mà xong chỉ mình chun tha ba ngày ở phía chế ba loa nông trầm trớ hạ đôi gì mình chế ba loa tới phù tha nơi nông sớm mai nốt vía dương mình bàn chăm ngày khai ở chế ba loa thì chẳng nhom ngày gì vì sự cam ở phía nhom tha cõi phía nhom tranh bị thua sai nhom mà thua tụt tuột một tốc hang phải này phải chạy cái tết chấm cà cao su nông sớm mai cam phải chia thập tài anh ấy nhom ngày gì phía trước sẽ đây, phần tai ai cầm nát xung quanh thay nằm nà, khay nà hay thay nà, pê nà, những khi mà ai cầm nát bàn thì còn là saman và hay chỉ nằm chật, pram chật vào mũi vào nưng. Bà sơ mò cún, khi nhau mình chạy từ lâu pê về liền ý, đòi xa không sạc khay cam một bộ lốp bàn đòn để cả phải chặt chặt lẹ mũi tiệt tôn từ nưng pê về liền chập luôn một bộ lốp. Ở lớp nhóm trong xua bì cửa xa rồi bỏ lộn Ả đất phía rồi bỏ lộn để lộn mọc thơ chìa cà mạc co trong ca cà su cho mùi khỉa lúc ai bằng chìa bàn tới lúc màu nông bê chìa mùi khỉa tại mặt đó rồi có miên nẹ màu môn màu cào bà xong mình chạy chút tha rùm đầm nào tại mùi lúc ai mình chạy bàn tới tha lúc chanh bì cả lãnh ca nghi rư ca rạc thàn nà mùi môn nâng mọc đò ca rạc thàn châm ca cà su ní rư ca hạ chịp châm ca cà su ní mà không chênh vì bài dự bán khá là không tự biến chế không tự biến chế nên không sợ cồn mông bài dự bán này nhưng chênh vì không tự biến chế nên cứ từ thuê chi cầm co nơi hạ chiếc tìm lòng
tập bèn chiến chỉ cần lại để lục thà lục phơi sài nó mệt thế, ta lục nơi du bản nào đấy lục phơi cá nơi tập bèn chiến bàn dạ về bao màn nằm đấy lục ảnh đăng bàn đấy. Bà khi nhóm hát đôi chìa, mình miễn ca chọn chăm chìa bà màn chân nằm bà màn chân nằm đấy, cỏi bìl miễn à có lý dục nâng khổ nông bà tê chân kì chốc xâm ra, cầm coi chúng ta có xu hướng, khi nhóm có phía khu lún tự căn không thể biến chế đạm bây phương xa rai, là hốt đó thằng ngày đại kì trời ca, khi nhóm ôi mà thua chìa bà chạy tê chúng ta có xu, khi nhóm có tự lọc màu vĩnh khổ nông xâm mây xung cung bà chìa thật bà tay. Bà, đôi nước nông sạch khai căm rồi bỏ lô bì mật xa lãnh, lô bàn bình chạy thà lô chốc thuê ca nghiên nơi chồng ca cả xú. Nông chân năm mùi bọn bà mùa rồi chật sập, cứ cởi bê miên rọt bà hà. Đôi chân này, lô ai bình chạy bàn thế thà vì chân năm mùi bọn bà mùa rồi chật sập, mò chân năm mùi bọn bà mùa rồi chật sập rám ní lô thuê ấy nào vậy ná. Bà cõi bê rạp hạ khi nhóm một thuốc sài này không khôn tự biến chế. Chẳng miền này thà lúc một thuốc sài này không tự biến chế này tăng bì chân năm 1970. Rồi hốt mặc đo bê lúc chân bì tự biến chế một thuốc ca nơi chấm ca cà xù. Tăng chân trăm thời thế. Bà, nhóm chênh bị tập biang chế, nhóm chênh bị chế ca cơ sú, nhóm tự thuê sài nơi tập biang chế, là hốt đó là thằng ai đại kỳ hạ nhóm mà thuê bị chạy cái tên này chế ca cơ sú. Bà, xong ổ cún. Đối khi nhóm bàn chấm riêng chùn, ông bánh mánh, lộc bàn chá lai rụi hơi, ông bì mù là hẹn đi ca chập khuôn rồi bỏ lộc. Chắc nhóm chọn xua thà, ta lộc đăng, mù là hẹn đi ca chập khuôn, hạ đất phía rìa rồi bỏ lộc. Mọc chỉ môi lộn nóng đá tế. Xung nông ní khiêm bàn chá lai bì mà xa lâm anh hai. Cả chạp khuôn ní cứ mình bên bằng hai nhằm bì tu khám hỏi tế cứ có lần đại bà rạp thà. Thằng ngày ní ông ca trai ca xa mạ mất đã mây dốc từ riêng sốt. Nếu có lần đại bà rạp mà nâng hai ai khuôn nhóm nâng cửa xa nhóm lang lan tại mà đó. Bà, ní chì mù là hết ní rưu gò ca chú nằm nắng nâng bê đại kê nôm lô mau căn xà la ọc rùm ô gần xanh. Bọn ta nâng bê đại kháu bê đại lô mọc đo ô gần xanh hói nè. Lô trai bàn xua chùm lai hói ní lô ai đăng thế thì mua là hẹn này cả chập luôn bật bạc cọt ấy miền mua là hẹn ấy đại đơn nom ao cái chập luôn đợt phe rồi giờ bỏ lốp lốp chạm thế bạn xâm chìm đẹp chun tha chìm phù tu cầm ho cua sa nhom nhom ở bàn đăng thế nhom đăng tại luôn nhom đại kỳ práp nước pe suy chìm lại tại phần năng. Bà, xong ổ cún. Lô bà thiến thì chúng xong nhạc đọa sẵn ai kẻ xa ị bấy lư cao sập bấy hà sập rầm pí trong xâm nua chầm lai lệch buồn.
và chúng xong đọt sóng lời kê hai nhóm từ xua mà đo mà nè kê xua khi nhóm thả hôm cầm nát nơi ná hai kê chất mọc rút chia sách thả khi nhóm miên tệ tôn dùn tê khi nhóm nơi tài chạy đo đá thả khi nhóm mình miên tùm nẹ tùm nông tê nẹ xua khi nhóm ọt ban sầm lọt khi nhóm rưu ọt ban vi khi nhóm tê xong chọc cả đọt sóng khi nhóm chong xua lộ thả nâu bê đài lộ mọt đo bần tì ô gần xài ta kê miên xua lộ bì tùm nẹ tùm nông chìa môi nâng dùn đai tê បាទពីសំណួរនេះបាទបានឆ្លើយពីម្សិលរួចហើយបាទសមអគុណតកតងទៅនឹងរយៈពេលដែលលោកបានឃើញជនជាតិចរាយចូលមកកាន់មន្ទីរអូកន្សែងលោកបានបញ្ជាក់ខាងដើមពីម្សិលមិញថា bọn tôi bị lúc bàn mọc đo ô còn xa nhà dạ bê bỏ hai mùi khái lúc bàn khơi cầm chuôn chia trả rái từ bàn kia đặt máu lúc lưu tam nhà dạ chlôp chế chế khí nìa thà chế chuôn chia trả rái đó xa thà kì mình bán đê chế đàm xùm nua bọn tôi mà tiết mà sao mình lúc bàn cháu lời bẹp bọn tình nâng phê về liên hệ đá lúc thà lúc bàn khơi xạ sọc chân chết trả rái đòi xa lúc xâm con từ lưu xâm liệt bóng bẹ miền phân miền xạ cả đô nâng khao ào hai đại lúc bàn khơi nơi chấm ca khăn áo nô hai lúc bạn bằng chiếc bì bê về lia tiết tha khăn nông chân lo khai bí rưu cơ khai bấy khăn nông chân nam mùi bòn bằng buôn rồi chật sập bằng bầy hai mà giang tiết lúc bằng chiếc phong đá tiết tôn tình nâng bê về lia đại khăn nào play nâng khăn nào tùm bà chân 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 xua lúc tha ta lúc nơi quam trô Mr. President, I don't recall the witness indicating the year in which he said that he saw the bodies of the Jirai at the jackfruit plantation. So perhaps if counsel could give us a citation to yesterday's transcript, then we would be able to find that. If I may respond, Mr. President, we pinned it down, I believe, to April. April 78. Mình cái khang âm năng thạp rì nhá, có bàn xóm ơi lúc bằng hai nhớ bà tệ giả rắc, mình mô bà chạy anh chăng tì, kà bà chạy nó mình râm trâu tì, mà mình cứ dây khai bí, nâng khai bấy, để chỉ khai khăn áo tùm. Mê tử vi thế, đại xua bà khô, sau đó khai buồn nó cứ tạ xấy bà cây đạch khát, mình mến khai buồn tì. Ây lâu ní, khám nào xóm rồi bà phía ký xóm ơi lúc, tăng sầm nô này bằng hai lớp bậc tệ chở rắc pi mà sờ mình vì vua cả đọ sáng nước vì mình trầm tư cái vô thành chân hay lộ thơ bàn tế
miên lô bị thiến khi nhóm đang thuê bằng to tiết hay bánh bánh này cứ khi nhóm cầm bông thể xua bằng chẹt từ lơ xạ xây hai vì pua đòi xa được không một tệ trả rắc vì miên thiệp mình cho bà lo hay chẳng bằng khi nhóm trong xua bằng chẹt ở lô bằng chẹt tha tá bên về lìa này ca chập chân chẹt trả rai chia bên về lìa mũi khi nhóm cầm lóng khai pi khai bấy khi nhóm năm 1978 nơi bên đại lục bệnh trẻ thả khăn áo tốm và vì bố lục bàn châu mọc đông bệnh ti xoắn từ sọc ô còn sai nâng cứ năm 1978 lục trăm đo từ ngày ti thang ngày ti đọc bảo mối khai bảo mối tiện chẳng bà khai pi khai bấy việc mình ai đo chất bảo muốn thế và việc trâm chất bảo bấy nâng vì ó hai miền tâm ở năm nâng chúng lục ai bệnh trẻ ban thế tha vì sợ khay cam để lục ban phát đòn lấy việc trầm tới thế sợ khay cam sợ thấy ban phát đòn rồi hời non cả này mình trầm tới rồi mình trầm tới sợ thấy mình ai bị đầm lấy nếu sợ khay cam bắt luôn ai ban thì ông chậm ra thế đại chi miền phía đặc cách non cả vì đầm lấy lời sợ khay cam một bộ sợ thấy non cả này miền cả mình chưa bắt lo lục ai đọ sòng để cầm xá khâu cứ đọ sòng được làm sao nó giống một bệnh trẻ tới làm bay xua bệnh trẻ bệnh miền mù lửa than cho bạn lo lục bệnh thiên phải chỉ vô chỉ lắm khi nhóm chọn ai xạ xây bệnh trẻ bị phiền dương ngặt ai xạ xây bệnh trẻ tiệt tế mà lục vô thà xạ xây phù lục ai xạ xây lại bệnh trẻ nơi chậm lái khôn ảnh chậm lái đã xạ xây cái lái cứ cái vô thà trầm trơ ấy bằng cái lái vậy bản thân chia sẻ lục tham miền chậm lái nam mình cho bạn lo xã xây cho lại mình trâm trời mình cho bà lón lộp cụ công tùm nú chùm lại để bị miến đọ xa ra chùm lại để kia thay cho lại thầm mình trâm trời nó giống một số bà chạy mớ rồi mù là hết ấy thế nè bây giờ mạch bây giờ lìa nâng mẹ nướng xua bà chạy thay cho lại để bất rừng mình trâm trời rừng mình trâm trời nó thế nhóm chong đăng pi chùm hô rồi bò xã xây lộp thiến cứ tay mạch cho lại tốt thế nước nông bắt tay chợ rắc ngày tì pí khai bấy năm pi pòn đập rầm muối nơi chân lo mong bấy sam sập rầm pí nhật tí lục ban mình chẹt tha nơi bây giờ sầm nuối xua tha xua tá rồi đầu prang nắng kì khơi nơi khai công phía khai mê nía rưu khai mê xa đấy lúc lại thả và khai đại khai tôm nâng cứ khai công phía nâng khai mê nía khai công phong tôm ấy dùm nuốt to tiết anh chẳng ta bảo hai nâng một đông bê châu chân nằm khám ai mên tế lấy bạn xông chùm riêng thả mình mên châu chân nằm khai bay khai pi nâng tế châu chân nằm khám ai cứ khai buôn khai mê xa cứ ngày thì đọc bấy khai mê xa cứ khai buồn và đối với tam cao bà đại chết để luộc xã xây ban cầm nọt cứ ai thả nóng khai bí rưu cả khai bầy cứ chỉ bê khả nào tốm cứ chăm bê đại miên ca xâm lập chân trịa trái để luộc bằng khơi nọ hãy khi nhóm trong bệnh trịa luộc tha ní chỉ bê vì lìa để luộc bà căn nơi chùm hô tha luộc đăng bất bà con tế bạn xong group lục bát hiến đầm bay ao xã xây miền thiệt xong group con làm bia bay để quạt ban dây đầm bay chia lời cho nâng lục về vì cà phê cái đấy nhóm xong an clear môi để lục xã xây ban để dây bìm sơn mình phong đá cứ muôn màu đập rám sam sập rồi buồn nhiệt tí sam sập pel vị nhiệt tí bẩn tách miền này tha mà clear lời nú cứ quạt dây tha mình men làm pi làm bay khai coi cả chập khuôn khi nhom tê khi nhom sum chìm riệp mà đòn hái thả pe đại khi nhom châu từ đo và hai ban chieng mùi khai khi nhom khơi và chia bừa rọt nắng kê chập dột một mình toàn ban mùi ở tịch phong kê dột từ hái kê ao khi nhom từ diêm nào từ còn khi nhom khơi nhận đại nắng vì hàm đấy pe đầy nắng từ bàn chân sum ập quân
លោកប្រធានសូមអនុញ្ញាតសាកសួរឆ្លើយសាកសួរចាំសំណួរទេសូមសាកសួរឆ្លើយតើបើអត់ចាំផងសំណួរអត់ចាំផងលោកប្រធានសំណួរបាទសំណួររបស់ខ្ញុំខ្លីទេគឺខ្ញុំសួរថាលោកប្រកាន់យកថាខែ2ខែ3ជាពេលវេលានៃការដែលលោកបានឃើញថាជនជាតិចារាយត្រូវគេសម្លាប់នោះតើលោកនៅប្រកាន់អញ្ចឹងដែរទេបាទខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ជូនថាខ្ញុំមិនកំណត់ថាខែ2ឬខែ3ទេខ្ញុំគ្រាន់កំណត់ថាដឹងថាខ្នោតុំចាប់ពីខែ2ទៅរហូតគឺខ្នោតុំវាមិនមានទុំតែមួយខែទេវាទុំប្រចាំខែដូច្នេះវាផ្លែវាមានផ្លែមួយខែផ្លែទាំងអស់ទេវាផ្លែតាមម៉េចអញ្ចឹងវាទុំចាប់ពីខែ1រហូតដល់ខែ4ដល់រហូតដល់ខែ6ខ្នោនៅតែទុំអញ្ចឹងបាទសូមអរគុណលោកបានឆ្លើយពីម្សិលមិញផងដែរថាលោកទៅអូមន្ទីរអូកន្សែងហ្នឹងជាមួយភរិយាអតីតភរិយារបស់លោកហើយភរិយារបស់លោកហ្នឹងមានផ្ទៃពោះផងហើយមានផ្ទៃពោះលោកថាប្រហែលជាមួយខែទៅពីរខែតើលោកចាំចំណុចនេះទេបាទខ្ញុំចាំអានបាទសូមអរគុណសូមលោកប្រធានសូមអនុញ្ញាតដកស្រង់ឯកសារ E3 លើ93 57ត្រង់សំណួរចម្លើយលេខ6ខ្ញុំសូមដកស្រង់ប្រហែល2 3ខែក្រោយខ្ញុំសម្រាកូនខ្ញុំបានឃើញជនជាតិភៀកតិចចងបន្តគ្នាមួយខ្សែខ្លះពោកូនខ្លះបណ្ដាកូនសុទ្ធតែស្រីស្រីប្រហែលជា20 30នាក់ដាក់ក្នុងអាគារជាមួយខ្ញុំចំណែកឯប្រុសប្រុសខ្ញុំមិនដឹងទេប្រហែល 3-4 ថ្ងៃក្រោយមកពួកជនជាតិភៀកតិចទាំងនេះត្រូវបានប្រាប់ថាយកទៅស្រុកកំណើតវិញសំចប់ការដកស្រង់សំណួររបស់ខ្ញុំលោកចាំពីពេលវេលាដែលកូនរបស់លោកឬប្រពន្ធរបស់លោកសម្រាលទេនៅពេលនៅអូកន្សែងហ្នឹងបាទអត់បានចាំទេគាត់នៅចាំទីកន្លែងវាកើតនៅក្នុងឆ្នាំ1978លោកអាចបញ្ជាក់ថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតកូនរបស់លោកបានទេអាចចាំខែបាទអត់បានទេតើវាអាចមានន័យថាកូនរបស់លោកកើតក្នុងកំឡុងពេលខែ2ខែ3នឹងដែរទេខ្ញុំមិនអាចកំណត់បានទេបាទសូមអរគុណតាកតងជាមួយនឹងអតីតភរិយារបស់លោកនេះដែរលោកបានបញ្ជាក់ថាលោកបានរស់នៅជាមួយគ្នារហូតដល់ឆ្នាំ86តើអញ្ចឹងត្រឹមត្រូវទេដល់ពេលក្រោយរំដោះឆ្នាំ86បានយើងបែកគ្នាបាទសូមអរគុណក្នុងអំឡុងពេលដែលលោករស់នៅជាមួយគ្នានឹងក្រោយជាពិសេសក្រោយពេលដែលបែករបបខ្មែរក្រហមទៅតើលោកមានធ្លាប់និយាយគ្នាពីអតីតកាលតាកតងទៅនឹងករណីនៅមន្ទីរឃុំឃាំងឬក៏មន្ទីរអប់រំកែប្រែអូកន្សែងនេះដែរទេបាទនិយាយរួមទៅយើងមិន
កោះរំលើងអតីតកាលនេះបានឲ្យទៅរួចខ្លួនដើម្បីកសាងជីវភាពបាទសូមអរគុណហើយក្រោយមកទៀតលោកមានដែរជួបភរិយារបស់លោកទេពីអតីតភរិយារបស់លោកទេពីឆ្នាំ1986រហូតមកហ្នឹងមានដែរពភាសាគ្នាពីរឿងអូកនសៃនឹងដែរទេបាទសូមជំរាបថារឿងបើសិនជាយើងរំលឹកមករឿងវាជាអត់ប្រយោជន៍គ្មានបានការអីសម្រាប់នៅក្នុងសង្គមគ្រួសារទេអញ្ចឹងខ្ញុំមិនដែលនឹករឿងអាស្រូវដែលបានឆ្លងផុតកន្លងទៅទេបាទសូមអរគុណតើលោកបានប្រាប់អតីតភរិយារបស់លោកថាលោកមកធ្វើជាសាក្សីនៅតុលាការខ្មែរក្រហមនេះដែរទេបាទគាត់នៅភ្នំពេញហើយខ្ញុំនៅរតនគិរីបាទសូមអរគុណចុះលោកដឹងពីទំនាក់ទំនងរបស់អតីតភរិយារបស់លោកជាមួយនឹងតុលាការខ្មែរក្រហមនេះដែរទេអត់បានដឹងទេអូខេលោកប្រធានខ្ញុំអស់សំណួរសូមអរគុណសាក់សិនបាទអរគុណដែលខ្ញុំអញ្ជើញដល់វិទ្យការជនទៅក្រុមសហមិត្តវិការពីក្តីលោកនួនជាបន្តការតាំងទម្រង់នេះដល់ជាពុស្សស័យ Thank you Mr. President good morning Mr. Witness សូមអរគុណលោកប្រធានសូមជម្រាបសួរលោកសស័យខ្ញុំមិនមានសំណួរអ្វីច្រើនបន្ថែមទេមានតែសំណួរបន្តិចបន្តួចប៉ុណ្ណោះសម្រាប់ព្រឹកនេះ I want to come back to the story that you ខ្ញុំចង់និយាយបន្តទៀតអំពីរឿងរ៉ាវដែលលោកបានប្រាប់កាលពីម្សិលមិញតាក់ទងឈ្មោះញ៉ុក the blatter of a womanឈាមរបស់ស្ត្រីម្នាក់ប្រសិនបើខ្ញុំចាំមិនខុសទេ It was just the story that you knew of, the story that Nok was telling. គឺជារឿងមួយដែលថាខ្ញុំបានប្រាប់លោកមិនមែនថាលោកបានឃើញផ្ទាល់ទៅលើអ្វីដែលខ្ញុំបានធ្វើតើអញ្ចឹងមែនទេបាទខ្ញុំសូមជម្រាបជូនលោកថាខ្ញុំគ្រាន់តែបានឃើញប៉ុន្តែរឿងញប់ធ្វើសកម្មភាពអីខ្ញុំអត់បានដឹងទេហើយគ្រាន់តែបានឮវាប្រាប់អ្នកនៅនឹងចង្ក្រានព្រោះខ្ញុំនៅក្បែរនោះដែរWere you able to determine whether the blatter that was hanging in the kitchen was a human blatter តើលោកpossibly ធ្វើយ៉ាងម៉េចថាប្រមាត់ដែលលោកឃើញហាលគេយកទៅហាលនៅចក្រាននឹងជាប្រមាត់មនុស្សឬក៏ជាប្រមាត់របស់សត្វទេខ្ញុំជម្រាបជូនពីម្សិលមិញហើយសំណួរនេះគឺអ្នកយកទៅវាអ្នកប្រាប់មកខ្ញុំអត់បានដឹងទេអ្នកយកទៅវាប្រាប់ខ្លួនវាតែម្ដងI understand but maybe he wanted to scare people and wasn't in fact a blatter but was another organ pay មនុស្សដូចតែទៀតគេថាវាមិនវាអាចថាមិនមែនជាប្រមាត់មនុស្សទេវាអាចជាប្រមាត់សត្វត្រង់20មិន20អានឹងជារឿងរបស់គាត់ខ្ញុំអត់ដឹងទេប៉ុន្តែគាត់នៅគាត់ប្រាប់ថានេះជាប្រមាត់របស់មនុស្សដែលវាយកបកថ្មីថ្មីយកមកដាក់លើចក្រានប៉ុណ្ណោះLet me move on to the
to another topic. Yesterday, you were arrested. គឺថានៅពេលដែលលោកនិងប្រពន្ធលោកត្រូវបានគេចាប់ខ្លួនគឺមានមនុស្ស10នាក់ផ្សេងទៀតមកពីចាការកស៊ូត្រូវបានគេចាប់ខ្លួនដែរតើអញ្ចឹងមែនទេសូមជម្រាបថាមិនបានកំណត់ថា10នាក់ទេឬឡានហ្នឹងខ្ញុំគ្រាន់តែថាប្រហែលជា10នាក់និយាយរួមថាមនុស្សដែលនៅលើឡានហ្នឹងប្រហែលជា10នាក់ដែលបានចាប់ខ្លួនថ្ងៃតែមួយCan you tell the court what happened to these 10 or so people who were arrested at the same day as you? ជា10នាក់ទៀតដែលត្រូវបានគេចាប់ខ្លួនក្នុងថ្ងៃតែមួយជាមួយលោកនោះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថានេះជាផ្ទៃក្នុងរបស់អង្គការខ្ញុំអត់បានដឹងទេDid you ever see them later? តើលោកមានបានជួបពួកគាត់នៅពេលក្រោយទៀតនៅក្នុងបរិវេណគុកអូកនសៃនោះតើលោកមានដែរជួបពួកគាត់ទេបាទមួយចំនួនគឺដាក់ច្បាក់ជាមួយគ្នាហើយមួយចំនួនទៀតគេដាក់ផ្ទះផ្សេងពីគ្នាប៉ុន្តែគាត់ណថាយើងនៅជាមួយគ្នាយើងអត់បាននិយាយសារសងអីឲ្យទូលំទូលាយទេគាត់តែសួរសុខទុក្ខប៉ុណ្្នឹងបានI understand, but did you see them later, maybe in 1978 when you were working? Did you see them also working on the compound or outside the compound? Were they working just like you? បានធ្វើដូចគ្នាប៉ុន្តែត្រង់ថាតើឯងមកនឹងមានទោសអីនឹងអត់បានសួរគ្នាទៅវិញទៅមកទេDo you know if any of those fellow 10 or so prisoners are still alive តើលោកដឹងទេថាអ្នកដែលអ្នកប្រហែលជា10នាក់ទៀតហ្នឹងគាត់ឥឡូវហ្នឹងគាត់នៅរស់រានមានជីវិតដែរឬទេបាទសូមជម្រាបលោកថាខ្ញុំក្តាប់មិនបានទេក្រោយពេលដែលយើងចេញពីមន្ទីរឃុំឃាំងម្នាក់គឺស្វែងរកគេហៅថាការងារសម្រាប់អាជីវិតរបស់ខ្លួនរៀងខ្លួនដូច្នេះមិនដឹងទៅឯណាទេនឹងខ្ញុំក្តាប់អត់បានគេថាគេទៅនៅកន្លែងណានៅទីណាទេyesterday you described two incidents មិនសិលមិញលោកបានរៀបរាប់អំពីហេតុការណ៍ពីរតកតងទៅនឹងការស្លាប់របស់មនុស្ស were you the only prisoner ខ្ញុំចង់សួរថាតើលោកជាអ្នកទោសតែម្នាក់គត់ដែលបានឃើញហេតុការណ៍នេះឬក៏ថាមានអ្នកទោសដទៃផ្សេងទៀតគាត់បានមើលឃើញឬក៏គាត់អាចបញ្ជាក់ទៅលើអ្វីដូចដែលលោកបាននិយាយនឹងដែរទេបាទសូមជម្រាបថាចំពោះអ្នកទោសផ្សេងទៀតដឹងបានឃើញមិនបានឃើញអានឹងខ្ញុំអត់បានដឹងទេប៉ុន្តែដោយឡែកតែខ្ញុំទៅយាមដើមខ្នោតតែម្នាក់ឯងគឺខ្ញុំឃើញBut did you tell anybody at the time? តើនៅពេលនោះលោកមានបានប្រាប់អ្នកដទៃដែរឬទេគឺប្រាប់អំពីអ្វីដែលលោកបានឃើញប្រាប់អំពីរឿងរ៉ាវដែលលោកបានឃើញគឺថាប្រាប់អ្នកនៅក្នុងមន្ទីរអប់រំហ្នឹងឬក៏ថាតើលោកមានបានប្រាប់អ្នកផ្សេងទៀតនៅក្រោយឆ្នាំ79ដែរឬទេបាទខ្ញុំក្រោយឆ្នាំ79ខ្ញុំអានឹងបានប្រាប់បងប្អូនខ្លះខ្លះដែលគេឆ្ងល់អំពីរណ្ដៅនឹងគឺខ្ញុំបានរាយរ៉ាប់ប្រាប់ Let
me ask it differently. Is there anyone who can confirm having heard you tell the story, for instance, about these two division prisoners being killed? Is there anyone to whom you told that story who could confirm what you told him or her? ខ្ញុំចង់ដឹងថាតើមាននរណាផ្សេងដែលអាចបញ្ជាក់ថាលោកបច្ចុប្បន្នប្រាប់ពួកគេដែរឬទេ Yesterday you were asked a question by the prosecution as to what the official name was of the place where you were detained. You called it the re-education school. Do you recall whether the re-education school had a number? បាទសូមជម្រាបថាអានេះវាចាត់តាំងឡើងដោយអង្គការមិនមែនចាត់តាំងដោយខ្លួនខ្ញុំទេអញ្ចឹងទោះបីជានៅកន្លែងណាក៏ដោយមិនដឹងលេខណាជាលេខណាអានេះជារឿងរបស់អង្គការមិនមែនរបស់ខ្ញុំដឹងអើមិនមែនខ្ញុំអ្នកដឹងរឿងរបស់អង្គការទេ Maybe I can possibly help you to Mr. President, I would like to read a very small excerpt from WRI, which is not on the interface. It describes the position of re-education schools 810 and 809. And I want to read the description of the location, and maybe that rings a bell to the witness. It's not terribly important. Question is just, has it been admitted? There are always two steps. E3/1573. It's WRI of a witness. Any objection from any of the parties? Your Honor. No, I do note that they have 167 documents on the interface. This is the first that council has used, and it's not on the interface. So, you know, I mean, it's fine for him to use it, but I do wonder why that's the situation. I can assure you no bad faith intended, just Thank you, Mr. President. This witness is saying the following thing: re-education school 810 was west of what is today the provincial hospital nearest to. But I don't know the name of this team. School was located along the road to Tui village.
Does that ring a bell to you? West of what is today the provincial hospital, and the school was located along the road to Toi village. បាទឯកសារនេះអត់មានពាក់ព័ន្ធរឿងភូមិទុយទេបាទសាន Fine, thank you, Mr. Witness. I will move on. មិនអីទេសាក់សីខ្ញុំនៅបន្តទៅមុខទៀត You've been asked this question before. ចំណុចមួយចំណុចឥឡូវខ្ញុំនឹងលើកពីចំណុចទាំងអស់ទៅនិយាយឡើងវិញ Prisoners in 1977 and 1978. You don't know the exact numbers, but roughly about 70 prisoners in 1977 and about 100 prisoners in 1978. បាទសូមជម្រាបជូនលោកថារឿងចំនួនខ្ញុំអត់បានដឹងហើយអត់បានចាំទេព្រោះថាខ្ញុំអត់បានដើររាប់ដើរគ្រប់គ្រងនៅក្នុងសាលាកែប្រែនោះទេ I understand, but ខ្ញុំយល់ about 70 in 1977 and about 100 in 78 would that be roughly accurate? Monsieur le Président, je crois que le témoin a répondu plusieurs fois. Et qu'il a indiqué qu'il était incapable de savoir le nombre total de prisonniers, donc il me semble inutile d'insister pour que le conseil obtienne in fine à la longue la réponse qu'il souhaite avoir. I think it might assist memory of the witness if I gave him a number that another witness mentioned. Can say, no, there were many more, or that is roughly right, or you can say, I don't know. So I don't think it's repetitive, it's just trying to get some more clarification. Mr. President, if this is coming from the evidence of another witness, then we should know which witness, and we should put a quote from that witness's statement. It's the evidence contained in E3/405 and is of an upcoming witness to TCW 840. Question and answer 8. It's actually, well, yeah, I will not elaborate on the person. I just refer to him. He's coming next week as a witness. So that's where the evidence is coming. So, about 50 to 70 in 1977 and about 100 in total in 1978. Would that be roughly more or less? ខ្ញុំជាអ្នកទោសម្នាក់ដែលយកជើងទៅជាប់ច្បាប់នៅក្នុងទីឃុំឃាំងនឹងដែរដូច្នេះរឿងចំនួនប្រមាណខែណាចំនួនប្រមាណគឺខ្ញុំអត់បានដឹងទេ No problem, Mr. Witness. អត់បញ្ហា Yesterday you spoke about the work you did outside the compound, which you were planting potatoes and vegetables. Do you remember, or was it the case that you also
but the prisoners also ate the vegetables and potatoes that were planted in the compound and outside the compound. Ban ta tua tien neu ta long ru ko plai da dam neu knong ru ko krau parvien kok nang da re te ba som jomreab lok tha samnu nang chram dai tiet dai khnyom ban prab pi masal mai hai tha vinai neu knong nu ti 1 komruot ti 2 komruoy lobos robos angka dai neu chompu mok chang khmien ana hien hop ve ta hien hop keu hien slap Let me be the judge, Mr. Witness, whether the question is repetitive. My question was whether you actually ate, whether the prisoners ate the vegetables and potatoes that you grew. I believe that question wasn't asked before. I believe that question wasn't asked before. I believe that question wasn't asked before. Hộp chứ sạ thấy hộp nó bị ai miền là bờ phết hộp là mối lụi hộp mà mối chết hộp mà đây thá nơi không mình ti sần dọc nắng cái ai dọc ở tầm lâu nắng mó thưa chị mà hộp à ha nơi không lòng pil đây nè tầm ép tiếng rùm tiếng nè cho nơi tì nụ phong đây là ai prà prà chị mà hộp à ha tầm ép cột cung tụ bày tịch rờn đấy đó nè đấy nơi cho khung khèn nông ta cụ đào nắng cái miền prà prà đặc biệt nắng đại ti mẹn tè tầm đào tha ao đã lùi vô mà hôm tầm mà mốc tê à và hôm mới bị tăng tay hơi mẹn tè vì ai tha vô mà cụp xong như mới nâng bò bà hàm xin chết nó mới thôi chơi à há cụp cùng đò nè để tu chụp tu nó tin nó đại được ti bà xong chìm đêm lục thiên bà miền bắc xa đi lục thiên là những người mà vận chạy cho bà ban ផលិតផលដែលអ្នកទូធ្វើបាននៅក្នុងសាលាកែប្រែហ្នឹងគឺគេអាចយកមកឲ្យអ្នកទូហូបវិញបានដូចជាដំឡូងស្ពៃគឺយកមកស្លោឲ្យវិញពោតអញ្ចឹងគេចិតមកយកមកលាយបាយវិញអញ្ចឹងផលិតផលដែលធ្វើហ្នឹងការធ្វើហ្នឹងគឺចិញ្ចឹមខ្លួនឯងនៅក្នុងសាលាកែប្រែខ្លះហើយមិនដឹងយកទៅណាខ្លះហ្នឹងខ្ញុំបានដឹងដែរលោកប្រធាន Thank you, Mr. President. So, my last question, Mr. Witness, I'm referring to another WRI is indeed on the interface. It's E3/9326. English ERN 0027-25-79. French 0014-85-6240. Mr. Witness, this witness is speaking about a worker union deputy chairman who might have been someone that you knew yourself, a person who apparently was an ethnic Jirai, whose name was Chat. Does that name ring a bell to you? But is it correct that he was an ethnic Jirai? So you only knew that he was indeed the worker union deputy chairman, but that's all you know, correct? Chang luk chang min nei tha luk dang ta chat nang chi anu prathean sahachip ta pa nang te chang men te ma khnyom ban nyei pi chmua rueng chat nang phong but
there may be something went wrong in the translation. It is correct that there was a chap who was the worker union deputy chairman. Did you just confirm that? ប្រធានសហជីពតើលោកបាននិយាយចឹងទេមកខ្ញុំបានអត់ដែលបាននិយាយថាឆាបជាអនុប្រធានសហជីពផងព្រោះថាបើសិនជាខ្ញុំស្គាល់ថាអ្នកណាមួយជាអនុប្រធានសហជីពហើយខ្ញុំស្គាល់គឺខ្ញុំជម្រាបជូនពួកខ្ញុំនិយាយពិតនិយាយត្រង់ Thank you Mr. President សូម អរគុណ លោកប្រធាន បាទអរគុណលោកអភនថុលដែលបានអត់ធ្មត់ហើយឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួររយៈពេលកន្លងមកនេះហើយសហនការស្ដាប់ទៅខៃកម្មរបស់លោកក្នុងឋានៈជាសាស្ត្រីនៅពេលនេះដល់ចប់ហើយណាហើយសហនការកម្មរបស់លោកនឹងអាចរួមភាពគទានក្នុងការស្វែងរកការពិតនៅរឿងក្តីនេះហើយវត្តមានរបស់លោកនៅអវតកនេះលែងមានភាពចាំបាច់ទៀតហើយលោកអាយវត្តត្រឡប់ទៅកាន់ដំណើរឋានឬក៏គោលដៅណាដែលលោកមានបំណងចង់ទៅបានហើយសូមលោកបាន មានសុខភាពល្អជួបតែសំណាងល្អហើយបានទឹកដីសុខទឹកដីចម្រើនហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរដ្ឋមន្ត្រីជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពគាំពារសហសីនិងអ្នកជំនាញក្នុងការជូនលោកហនថុលបន្តត្រឡប់ទៅកាន់លំនៅឋានមកគាត់ឬក៏គោលដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទៅបានហើយហើយសំណាកានៅវគ្គបន្ទាប់នៅព្រឹកនេះគឺអង្គជំរះនឹងធ្វើសំណាកាស្ដាប់ប្រកិកម្មសហសីដែលមានហត្ថលេខា 2 TC W 83,000 ឯកព័ន្ធនឹងបត់ចតប្រក័នមន្ត្រីសន្តិសុខអូកន្សែងសូមពាក្យគីជ្រាបហើយឥឡូវនេះក៏ដល់ពេលសំត្រប់សម្រាប់ហើយអំពីប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 10 និង 20 នាទីសូមអញ្ជើញយកវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសំណាកាសម្រាប់ចុះ